Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Piôh, pajan trok? Tanyoe ban trok, Abi. Oke. Peue na hai? Na bacut, Abi, lôn jak tanyong masalah, karena bak saboh uroe, Abi, lôn duek i Sare. Ya. Jadi, ureuëng Sare geutanyong bak ulôn, soe nyang jeuet tapiléh presiden thon nyoe? Dan bahkan geuyue tanyong bak Abi, makanya lôn troh keunoe lôn jak tanyong bak Abi, soe nyang jeuet tapiléh presiden thon nyoe, Abi? Ya, meunan. Ya, nyang maksud droen, peue po nyoe, peue po jih meunan, eh? Nyoe, Abi. Jeuet, lôn jaweueb. Dengan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi, memang pertanyaan nyoe, nyoe brat. Agak meuduniawi bacut, cit-cit jaweueb. Jadi, geutanyoe peureuté gab that, terutama lôn keudroe, masalah tajak calon, tajak piléh, tajak peuteuntée presiden nyoe gohlom na kapasitas dan hanjeuet, dan hana tanyoe. Dak pih na beureukoh nyan masalah kekeluargaan, masalah silaturahmi nyan sagai. Hana taceritakan masalah presiden. Nyan ban. Enteuk oleh ditetapkan oleh Bawaslu, KPU meunan lah. Nyan baru nyan ban ho tajak tanyoe tapakat. Nyan meunan. Hana, ateueh nan peureuté gab that tidak menceritakan tentang calon mencalon untuk pemimpin. Hana. Nyan keuh jeuet lôn jaweueb. Nyan tulông peutrok bak ureuëng nyan, hana kamoe gab that, hana arah keunan lom. Gét, Abi. Nyan ban teungoh pike kiban cara beulewat peureuté gab that bak ki. Nyan. Nyan keuh nyang jeuet lôn jaweueb. Idroen pajan trok? Bunoe ban, Abi. Ban dari pane? Ulôn dari Aceh Selatan, Abi. Aceh Selatan. Gét, alhamdulillah, piôh. Laén peue na haba? Nyoe bacut teuk, Abi. Bak lôn duek cit, Abi, nyoe na ureuëng tanyong masalah kulhu, Abi. Ya. Jadi, ka lheueh ulôn surah silapeh, Abi. Ya. Tapi geupeugah nyoe hana gét muphom. Ya. Dan bahkan Abi nyoe geuyue tanyong pada gurée ulôn. Ya. Makanya troh ulôn pada uroe nyoe, Abi, nibak Abi. Lôn jak tanyong kiban maksud kulhu. Nyoe bak peundapat Abi. Ya, meunan, nyan. Trok bak yue tanyong bak gurée, ya. Brat masalah. Jadi, meunoe nyoe lôn peugah haba meunurot lôn. Ata nyan banyak pentafsiran, uraian. Jadi, nyang peurtama, tajaweueb meunurot asbabun nuzul nyang lôn tukri, nyang ban. Jadi, treun ayat kulhu nyoe kon sigoe, kon dua goe. Malahan sampai han salah lôn peuet goe. Nyang na teuingat lôn lhée goe. Nyang peurtama, paneuk ceurita watée Rasulullah hijrah u Madinah, di pertengahan geuhadang oleh Saraqah. Akhirnya, dalam peunghadangan nyan geumat bak kopek bajée Nabi deungon peudang Turhunus, geulakée koh takue Nabi. Geukheun lé Saraqah, "Soe nyang bantu gata, wahai Muhammad?" Laju treun ayat, "Qul huwallahu ahad." Kata olehmu, wahai Muhammad, dianya yang bantu itulah Allahu Ahad. Geukheun laju Nabi ngon habéh ayat, ngon habéh surat Qul Hu, rhot peudeueng. Geucok peudeueng lé Nabi. Geutanyong lé Saraqah bak Nabi, "Soe bantu gata, wahai Saraqah?" Jaweueb lé Saraqah, "Melainkan droen, ya Rasulullah." Lalu tamong Islam Saraqah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan ban. Jadi, lôn ulang bacut, ketika treun ayat Qul Hu nyoe, pam rhot peudeueng Saraqah. Peudeueng nyan geucok lé Nabi. Nyang geulakukan lagée nyang jilaku lé Saraqah, nyan Nabi. Akhirnya geukheun Nabi cit, "Soe bantu kah, wahai Saraqah?" Hana soe bantu melainkan droeneuh Rasulullah. Lalu mengucap, lalu aman daripada darahnya. Nyan ban. Kemudian bak nyang keudua, meunurot asbabun nuzul lom bak saboh prang, nyang seulalon prang Atfan nyang salah. Nyan ban. Dalam musim prang nyan, keuadaan cuaca jih ujeuen. Nabi geujak bak saboh teumpat, geuadée bajée. Tiba-tiba ka trok dasor. Geumusom dasor, tham jimat lom bak kopek bajée Nabi deungon peudang terhunus. Kheun lom, "Hai Muhammad, soe bantu gata uroe nyoe?" Treun lom kulhu, "Qul," kata olehmu, hai Muhammad, "Dianya yang bantu, itulah Allahu Ahad." Hingga akhé ayat, rhot peudeueng geucok Nabi. Lakukan lagée nyang ka jilaku di ateueh Nabi lé dasor. Jimat bak kopek bajée, geutanyong, "Soe bantu gata uroe nyoe Muhammad?" Dasor hana. Melainkan droeneuh ya Rasulullah. Mengucap lom. Nyan ban. Nyang keujeuet, Qul huwallahu ahad nyoe ayat daripada ayat-ayat perjuangan. Maka geupeugét tarekat. Nyan ban. Kemudian, nyang keulhée, bak saboh watée Yahudi jak bak Nabi, jak tanyong bak Nabi, "Hai Muhammad, pakriban beuntuk Tuhan gata? Peue lagée teumbaga? Peue lagée pirak? Peue lagée batée?" Meunan-meunan keu beungéh Nabi. Watée beungéh Nabi treun lom ayat, "Qul huwallahu ahad." Peugah hai Muhammad lagée, "Dianya Tuhan Nabi." Nyang keu Allahu Ahad. Nyan ban, Allahu Ahad. Allah yang Maha Esa. Esa di zat, esa di sifat, esa di af'al. Artinya tidak menyerupai dengan makhluk sama sekali. Nyan ban. Artinya Yahudi nyan saboh riwayat jitamong Islam. Nyoe masalah. Nyan mengikut asbabun nuzul. Kemudian, na cit ulama lagée Abdul Karim Al-Jaili nyang surah teuntang Qul huwallahu ahad nyoe meunurot lôn cit. Nyan ban, "Qul," kata olehmu, hai Muhammad, "Dianya Muhammad." Jadi payah geupeugét ai di Al-Jaili, insan kamel. Dianya Muhammad, meunyoe tapuwoe bak Muhammad, payah geuai nan insan kamel. Maka jeuet inan na ai, ai insan kamel. Insan kamel nyan keuh rhot keu khabar. Huwa nyang rajek jih keupada Muhammad. Maka kaul, Allahu Ahad. Nyang meunan. Bermula dianya Muhammad, kamu, artinya itu insan kamel. Peue nyang geukheun lé Allah? Allahu Ahad. Peugah, Allah itu Ahad. Nyan ban. Nyang keujeuet Allahu nyang tapabeh meunyoe meunurot mutaimah nyan keu mubtada nyang keudua. Bermula dianya itu, bermula, nah. Jadi na dua boh. Dua boh, apa kheun? Dua boh mubtada. Nyan meunan. Jadi meunan jih. Nyan pun seubatas meunurot lôn, kareuna jih surah jai that-that. Na meunoe surah, na meudeh surah. Nyang penting, apabila tasurah kitab, kalon peuet boh ileumé, fiqah, tasawuf, tauhid, dan peradaban. Nah, meunan. Meunan lah. Apabila mengamalkan ilmu meunan cit. Nyan ban nyan rot. Teuma meunyoe hana berkenaan, jak lom, tanyong, bèk dawa ngon pake lé lam nanggroe. Nggih, Abi. Ha, ban, beujroh. Tapi-tapi Ahlussunnah wal Jamaah, beujroh, beudé. Dan perbezaan pendapat para ulama nyan hak ulama. Bèk that ambek pusing nyan. Nyan hak ulama. Nyan meunan. Jadi meunan. Yang penting dengan kebersamaan maka mendapatlah keutuhan. Dengan keutuhan sejati maka mendapatlah kemenangan dan kejayaan Islam. Nyan nyang jeuet keu barit. Assalamualaikum. Na lom? Hana lé, Abi, cuma inoe mantong. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.